Hello, vai tuni a i sim ding pen Saizang khuapi tangthu hi in ah, kipatsuan ah itna thelna pen sukpai le sakham dang in ci hong gen nuam ing. Tua kipan suk pah ni. AD 1300 kim pawl in Zomi i pu i pate pawlkhat in Mongala panin Tibet gamah paikhia in Kawlgam ah na kikhen kek uh hi. Kawlpi khuakim Kawlpi gam sungah a teng laitakun lungzuang tuktum tengin Meitei gundung zui-in deklam tuktum tengin Tuingo dung zui to in Thuambum ah, Khuahangbum ah, Khuahangbum pan tuaksukin tu laitak Saizang khuapi khuasung Cianlai a kicihna munah singluang golpi khat haltumin a vam kangvam ah Balke tuh kici hi. Tua hi a upmawh thu tawh a kisansat ciangin AD 1400 kim pawl in Cimnuai Saizang gam ah khual na sat khin dingin kiciamteh hi. Tua mun panin nitumna lamah galkah phei in tui a zon le mu loin ahih manin laikiak kici hi. A zing ciangin tui zong leuleu in tuhun laitak a phatui a kicihna munah vavom khat a lengkhiat ciangin hih santakah tui om ding hi ci-in en uh a, na om takpi ahih manin vavomnu tui ci-in phuak uh hi. A nung ciangin sapha tui kici hi. Tua mun tengah tenna taktak dingin lungtu zo lo ahih manin umna lam manawhin paikhia leuleu uh a, tawlkhat khit ciangin khawl a, khawlna mun khawlkip ci-in phuak uh hi. Tua zawh ciangin a masuan uah paikhia leuleu uh a, tu laitak a Khawlzang a kicihna mun tengah khawl in Khawlzang ci-in na phuak pah uh hi. Tua mun panin Pangmual dung zui to in Takzang mual ah a tunna a ciaptehna in suang phut uh a, tua suang kiphutna mun teng tu dongin Suangphut kici hi. Suang tum thum kiphut a, Tete suangphutna kici hi. Tua mun panin kihei kikin Cimnuai a kicihna mun teng va phukha uh a, a mun a mual le a nek ding tui zon om ahih manin tua munah phual hong sat uh hi. Cimnuai a Khamzon kici zon tawm vive tawh kibak kum tampi mah na teng uh hi. Tua ahih manin i pu i pate in Zomite Cimnuai ah piang kul a piang ci-in na kiciamteh hi. Tua teng hi in ah, zinglam ciang a ban lum zel dih manin ah, itna thelna pen suksai van nong na meksuk in ci-in gen nuam ing ei. Dam ei leh.